Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akini, surfet-iyi. Azul i wen-nniɣ, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akini, anda ad d-nawi kra n yisallen ineggura i d-yeffɣen n wass-akini, wis 2 ɣuct 2021. Aql-aɣ d ass n letnayen, aql-aɣ akkagi tura d 4 tmeddit, s lferḥ d ameqqran ad d-qqimeɣ yid-wen bac ad wen-id-awiɣ d acu i d-wwin iǧurnanen n waddal, Journaux sportifs, Compétition akked Le Buteur, akked diɣen d acu i d-nnan les réseaux sociaux, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ. Bla ccek, llan sin, deux neɣ trois entretiens i d-yellan ass-akini di Compétition akked Le Buteur. Amezwaru d win n Suyad di Compétition, anda i d-iǧaweb aneɣmas n Compétition ɣef ar wanda ara yili di la saison i d-iteddun, ma ad yeqqim i la JSK neɣ ad iruḥ, ma yesɛa kra n wemkan anda imahat kontaktin-t-id. Ad d-nawi ɣef la faille diɣenni di Le Buteur, akka d-tettwalim dakini, Le Buteur, anda, ɛla ḥsab Kamal Ɛebdeslam, ad yili, yenna, ad yili la JSK tefka-yas la proposition-ines, ma yella yebɣa ad yeqqim neɣ xaṭi. Donc, ttrajun, di la JSK, ttrajun la réponse-ines, la réponse n Denis Lavaye. Voilà, ad d-nawi akkit ɣef wayakini, ad d-nawi ɣef le match uzekka, timlilit uzekka n la JSK akked l'USMA, dihin deg unnar n Ɛumer Ḥemmadi, di Buluɣin, di Lezzayer Tamaneɣt. Ad d-nawi fell-as d acu i d-wwin iɣmisen akini, d acu i yellan, d acu i ttwalin ɣef wayakini. Donc, meɛna uqbel ayakini kan ad d-nesmekti belli ass-akini d amulli ideg d-tlul terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, c'est le 75e anniversaire. Ad s-nini akk, ad s-nini amulli ameggaz i la JSK, u diɣenni i yimsebɣiyen neɣ les supporters, axaṭer c'est grâce aux supporters i tbedd la JSK. Win ara wen-yinin ayen nniḍen, yeskiddib, amer ur tesɛi ara les supporters am les supporters i tesɛa la JSK, tigi la JSK ur tettuɣal ara akka d yiwet n terbaɛt tameqqrant. Donc, la JSK tlul-d ass n 2 ɣuct, officiellement, 2 ɣuct neɣ le 2 août 1946, tura tewweḍ 75 n sna di leɛmer-is, meɛna mazal-itt jeune. C'est toujours la jeunesse sportive de Kabylie. Tewwi 14 les championnats di tmurt n Lezzayer, tewwi xemsa teqbucin n tmurt n Lezzayer, tewwi snat les Ligues des Champions di Tefriqt, tewwi tlata les coupes de la CAF, tewwi une super coupe di Lezzayer, tella tewwi diɣen une super coupe di Tefriqt, meɛna ad yili ur tt-reconnaît ara vraiment comme une coupe d'Afrique. Donc, ad s-nini amulli ameggaz, ncallah mkul aseggas ad tsali ar zdat. Ncallah, on ne sait jamais ma yella ad tawi un titre aseggas-agi neɣ xaṭi, xas yeɛni ṭṭmeɛ d amecṭuḥ, ṭṭmeɛ d amecṭuḥ, axaṭer tḍeyyeɛ ayen yeɛnan le championnat, tḍeyyeɛ aṭas tneqqiḍin dakini di Tizi Wezzu, d ayen i tt-yeǧǧan ur tesɛi ara ṭṭmeɛ aṭas bac ad tawi le titre, impossible ad tawi. CRB i iruḥen, il est bien bac ad yawi championnat. D acu tezmer ad tfak le podium, ad nwali tura s temlilit uzekka nettat akked l'USMA. Teggra-d imahat ad tawi la Coupe de la Ligue, xas la Coupe de la Ligue akken teẓram mačči d la Coupe de l'Algérie. Meɛna, ula d winna, c'est un titre, xas, yeɛni, c'est pas un gros titre akken qqaren, c'est une coupe uniquement anda d yiwet teqbuct, anda ḥala tirebbuyaɛ la Ligue 1 i d-yekkan deg-s, Donc, ur tesɛi ara meḥsub azal ameqqran. U rnu-yas diɣenni la Coupe de la Ligue akini, la finale-ines, mazal ar tura ur d-iban ara ma yella ad turar, ad uraren la finale akini uqbel le 10 neɣ xaṭi. Turarin ad turaren, nekkini ẓriɣ belli normalement ad uraren la finale la Coupe de la Ligue, meɛna imahat, nezmer ad d-nini à 80% ad turaren mbeɛd le 10. Yezmer lḥal le 15, yezmer lḥal le 20. D ayen ur isemmeḥen ara wid ara irebḥen taqbuct-akini, ama d JSK, ama d Magra, mačči seg-s i zemrent ad d-ikkint di les compétitions africaines et la Coupe de la CAF. Malheureusement, malheureusement, acuɣef, ɛla ḥsab imḍebbren n la FAF akked la Ligue, la Ligue surtout, d nutni i tt-ineḍmen, ad yili ṭelben imḍebbren bac ad fkan une date bac ad tturaren, ur d-rran ara imḍebbren n tmurt, ur d-rran ara ɛla ḥsab-nsen, ɛla ḥsab akken d-itteffeɣ sya u sya. Voilà. Donc, timlilit, ad nuɣal ar temlilit uzekka, d yiwet temlilit iweɛren aṭas, d yiwet temlilit anda tirebbuyaɛ am l'USMA, am JSK, ad wtent ad tt-rebḥent. D yiwet temlilit ad d-tili ɣef 9 n yiḍ, ad tt-isselḥu yiwen l'arbitre akked yimɛawnen-nnes yettwassnen, ils sont stricts, d lɛali-ten normalement, Gamuḥ, Tamrabeṭ, Bouima akked Ɛezrin. Donc, normalement, en matière d'organisation, c'est bien parti. Amek ara d-tili temlilit akini? Pour la JSK, la JSK, normalement, tesɛa kra iɣeblan. Tamezwarut, ad truḥ diminuer, ad txuṣ cwiya s tamezwarut, Ḥemrun iruḥ, un attaquant, quand même, yesɛa azal meqqren di terbaɛt n la JSK, iruḥ. Sin ɣer-s llan des blessés, llan des blessés, gar-asen ula d Ben Crifa, meɛna qqaren imahat ad ḥeḍren azekka, ad yekkin di temlilit akini. Llan diɣen wiyiḍ, Neccaṭ, Ben Cɛira, Meddan, wikin akk blessés. Rnu-yas diɣenni, tarbaɛt n la JSK, malheureusement, ad truḥ dans un climat de mercato. Acu lmeɛna-s? Denis Lavagne, aqerruy-is, le contrat-ines, certainement, ad influence cwiya deg uqerruy-is, ad yesɛu aɣbel le contrat-ines. Ɛla ḥsab, mbeɛd ad t-id-nwali, Kamal Ɛebdeslam yewwi-d awal ɣef wayakini, yenna-yas, nekkni nefka-yas la proposition, d netta ara d-yerren tura. Donc, ad yili cwiya yewweswes uqerruy-is. Llan imyuraren nniḍen, am Ben Cɛira, am Buleḥya, wikini diɣenni, Buleḥya, Ben Buṭ, Ayt Ɛebdeslam, ula d wikini, ils sont en négociation de la direction. Ɛla ḥsab akken d-yeffeɣ sya u sya. Lmeɛna-s, ula d nutni ad sɛun kra n lweswas deg uqerray-nsen, imi ara ruḥen ɣer temlilit akini, ad ten-iṭṭef uɣbel, bien sûr. Donc, ça va être difficile. Hata amek, d acu n uɣbel ara d-yilin imahat di la JSK. Donc, les blessés, le climat yakini de négociation interne, amer lebɣi leḥwayeǧ akini ad d-ilint uqbel, acḥal ayakini bac ad tgezment tarbaɛt, ad gezment tarbaɛt i s ara fakken championnat, ad ibin mliḥ. Malheureusement, am tura, di lweqt akini anda tella la conclusion n championnat akked la coupe, dinna i heddren, ad k-rnuɣ, ad tesneqseḍ, ad tuqmeḍ. Donc, imyuraren ad sɛun aɣbel. C'est humain, c'est humain. Voilà, donc, d wakini i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, ad nɛeddit, dɣa tura ad nɛeddit ɣer d acu d-wwin yiɣmisen ass-akini, tamezwarut, akka d-tettwalim dakini compétition, yewwi-d ɣef Suyad, Suyad. Suyad, aṭas i t-id-iḍelben, ɛla ḥsab compétition, Muludya n Lezzayer, CRB, akked diɣen i tmura n le Golfe. Steqsan-t-id, ɛla ḥsab akka i d-yeffeɣ dakini, un entretien d'une page, pratiquement, Suyad, presque une page, ad awen-tt-id-sekneɣ dakini. Steqsan-t ɣef aṭas n temsal. Voilà, Suyad, voilà. Steqsan-t dakini, aṭas n leḥwayeǧ i f-id-steqsan. Netta yenna-yas, nekkini ur ttefriɣ ara d yiman-iw alamma tfuk la saison. Lmeɛna-s ad ikemmel tura, ad yurar normal. Yenna-yas la priorité, c'est la fin de la saison. Ilaq ad nfak ama le podium, ama d la coupe de la ligue. Surfet-iyi kan ad d-refdeɣ dakini. Surfet-iyi. Aywa. Surfet-iyi dqiqa. Voilà. Voilà, nniɣ-awen Suyad, yenna-yas nekkini ttxemmimeɣ kan uniquement ama nfuk, melmi tfuk la saison, dinna ad tefru d yiman-iw. Ma yella ad yeqqim i la JSK neɣ ad iruḥ ar wanda nniḍen. Voilà la situation. Wwin diɣenni compétition ɣef imyuraren nniḍen. Benbuṭ reporte sa, ad twalim dagini. Benbuṭ reporte sa réponse. Ben Cɛira diɣenni ad yili yeṭleb bac ad s-rnun idrimen, neɣ mulac ad iruḥ, ɛla ḥsab akka t-id-yewwi dakini di compétition. Diɣenni Ḥmed Ayt Ɛebdeslam, ula d netta mazal ur tt-yefri ara, mazal n'ont aucun accord, akka d-tettwalim dakini. Voilà. Akka d-tettwalim. Donc, wakini akk, c'est un climat cwiya, c'est un problème. Ben Cɛira, Neccaṭi, medden toujours blessés. Akka t-id-ketben daki. Xas yeɛni nesla ṛṛadyu n JSK iḍelli, nnan-ak mazal-iten blessés. Llan wiyiḍ, voilà. Tella kan yiwet ass-agi teffeɣ-d lexbar, ass-agi tlemmast n wass, belli Buɛaliya, netta yestenya officiellement yiwen n leɛqed bac ad yeqqim di la JSK ɣef teɣzi n 4 snin. Voilà, wakini, c'est officiel, i d-yeffeɣ. D wakini i nezmer kan ad t-id-nini ɣef temsalt-akini. Ad nini kan, di compétition, wwin-d belli l'USMA tebɣa, ur d-tili ara d taggara la ligue, la coupe de la ligue, la finale de la ligue. Teḍmeɛ axaṭer l'USMA ad tfak en quatrième position di le podium, quatrième position, bac ad turar di la coupe de la CAF, tesɛa plus de chance, axaṭer tesɛa des points cwiya zaden ɣef, par rapport à la JSK. Donc, teḍmeɛ, tebɣa nettat ad remportin la coupe de la ligue akini bac imɛat ad d-tekki di la coupe de la CAF d nettat. Azekka ad turar la JSK, azekka ara d-ibin amek, ma yella wamek dɣa tezmer ad turar, neɣ ad tesseqḍeɛ JSK, imɛat ad tɛeddi zdat-s, axaṭer la JSK ad tesɛu des indices meilleurs fell-as, u diɣenni tesɛa un match en retard, diɣenni, voilà. Donc, ass-akini, wwin-d, nnan-d l'USMA di compétition i t-id-wwin, l'USMA, elle est intéressée, elle espère le report de la finale de la Coupe de la Ligue. Atta, akka tt-id-tettwalim dakini. Akka tt-tettwalim dakini. Donc, l'USMA espère le report de la finale de la Coupe de la Ligue. Bac, eh ben, ad turar d nettat ad turar imahat la Coupe de la CAF. Voilà, ad taẓ ar zdat, ad turar la Coupe de la CAF. Ad smektiɣ kan balak ayen yeɛnan donc le classement, CRB attan deg umkan wis amenzu, 69 tneqqiḍin, c'est difficile ad tt-iqḍeɛ wabɛaḍ. Sṭif deg umkan wis sin, 62 tneqqiḍin, nettat d Ṣawra, ad yeqwu umennuɣ gar-asent, anta ara ifakken d tamezwarut ar tayeḍ, s yal ass n la 35e journée, ma tella-d ass n 9 ɣuct akini, anda dinna ad d-ibin anta ma d l'Entente de Sétif neɣ la JS Saoura ara d-yekkin i la Ligue des Champions. D acu kan, la Ligue des Champions, d acu kan, tura ma rebḥent i snat, ad tuɣal c'est un coefficient, yeɛni point gar-asent bac ad tent-bḍun. La 35e journée, akken teẓram, la JSK ad turar nettat akked Lemdeyya. Di Lemdeyya. Ma d la 36e journée, tinna ur tesɛi ara temsalt-agi le classement, et cetera, pour les compétitions africaines. Akini ad d-yili ass n la 36e journée, c'est JSK Entente de Sétif. Voilà. Ad nuɣal ɣer le buteur, d acu i d-yewwi le buteur ass-akini? Surfet-iyi. Surfet-iyi, ad d-awiɣ dakini le buteur, d acu i d-yewwi? Mačči d wa. D acu i d-yewwi le buteur? Le buteur akka tettwalim dakini. Voilà. Donc le buteur, l'essentiel, l'information i d-yewwi n ṣṣeḥ, yeɛni d yiwet temlilit i yexdem akked Kamal Ɛebdeslam. Kamal Ɛebdeslam, donc le directeur sportif n la JSK, i d-yennan belli xedmen une proposition pour Denis Lavagne bac ad yeqqim. Voilà, yenna-yas tura nettraǧu, abalun atan ɣur-s. Ad t-id-iniɣ akka s teqbaylit, la balle est dans son camp. Lmeɛna-s, abalun atan ɣur-s. Ma yella d netta tura ara d-yerren, ma yeqbel neɣ ur yeqbil ara. Voilà. Yenna-d, Lavagne a une autre proposition, on attend sa réponse. Voilà. C'est clair et net, hein. Kamal Ɛebdeslam, normalement, yeqqar-d, xas tiswiɛin ma ahat lweḍɛ yettkontredit, mais yeqqar-d ṣṣeḥ akken ilaq, donc ad d-nini kan, il faut, amek i s-qqaren, c'est un entretien sur une page, sur une page. Aṭas i t-id-yewwi. Voilà. Kamal Ɛebdeslam. C'est un entretien, donc un entretien i d-wwin dakini Kamal Ɛebdeslam, yewwi-d ɣef aṭas n temsal. En plus, daki n Lavagne, yessefhem-d tamsalt yeɛnan le 10 août, yenna-yas nekkni ma d abin ad aɣ-id-sfehmen, ad aɣ-id-inin ma yella d le quatrième bac meqqar ad nebges, en quelque sorte, d ayen i t-id-fehmeɣ diɣen. Si on fait tout pour permettre au quatrième de jouer la CAF, qu'on nous le dise. Voilà, d wakini i d-yenna Kamal Ɛebdeslam. Si la date du 10 août est maintenue, on continuera à jouer le championnat avec l'équipe B. Xaṭer yenna-d ɛyan yimyuraren n la JSK, uraren kter trebbuyaɛ nniḍen, les matchs kter-nsen s waṭas, les buts, nniɣ-d les buts, waḥed n 15 matchs kter par rapport ar trebbuyaɛ nniḍen. Yenna-d les joueurs sont fatigués, saturés, donc voilà. Yehder-d ɣef temsalt n Ḥemrun, yenna-yasen, nekkni nefka-yas, npropose-yas un contrat de 2 ans, ur d-yeddi ara dakini d acu i s-nnan tadrimt, ma yella acḥal ara s-fken neɣ, netta yenna-yas, nekkini sɛiɣ ar wanda ara ruḥeɣ, dayen, ifuk le contrat, ad iruḥ. Ben Ɛebdi yenna-yas, ulac anda ara iruḥ, yenna-yas netta, il est sous contrat encore aseggas, normalement. Yenna-yas, amek ara iruḥ ma yella il est sous contrat? Yenna-yas ulac anda ara iruḥ. Ben Ɛebdi n'ira nulle part et va honorer son contrat jusqu'à la fin. Voilà d acu i d-yenna fell-as. Yenna-d, on a fait des propositions aux joueurs en fin de contrat, on attend leur réponse. Voilà. Donc, yella Ayt Ɛebdeslam, Suyad, Ben Buṭ akked Ben Cɛira. Wikini ifuk le contrat-nsen, c'est-à-dire zemren ad refden lqecc-nsen, ad ruḥen, normal, ulac wi izemren ad sen-yini ala, neɣ la JSK va les empêcher, c'est de leur droit, ma bɣan ad ruḥen, ad ruḥen. D acu? Lketṛa deg-sen ḥemmlen la JSK, mačči lketṛa, akken ma llan ḥemmlen la JSK, mais diɣenni les joueurs, akken teẓram, ḥwaǧen ad ttwaxellṣen mliḥ par rapport ar wayen iḍerrun i trebbuyaɛ nniḍen, la carrière elle est courte. Hedreɣ déjà iḍelli ɣef la carrière d'un joueur, la carrière-ines attan i 10 snin. Gar lebdu-ines, ad yebdu à 20 ans, à 30 ans ad ifak. Umbeɛd i 20 ans-nni, ça veut pas dire ça y est, yeqqel c'est une vedette, ad yettwaxelleṣ mliḥ, et cetera. Ayma yewweḍ 23, 24 ans, ara d-yufrar akkagi, ad bdun ad ssalayen di ssuma-ines. Acḥal ara yurar? Ad yurar 3 snin, 4 snin akkenni, umbeɛd la cote-ines ad tṣubbu. Donc, ad sɛun 3, 4 snin anda zemren ad rebḥen tadrimt. Wa ad qablen ddunit ar zdat. Donc, voilà amek i tteddunt temsal, d ayfi, taki d tamezwarut, d ayen ten-yeɛnan nutni, c'est à titre privé, il faut qu'ils soient bien payés, mais diɣenni, pourquoi ils doivent être bien payés? Parce que ssekcamen-d idrimen, les joueurs d nutni i ixeddmen le spectacle n football. D nutni, mačči d abɛaḍ nniḍen. Mebla les joueurs ur tetturareḍ ara. Ruḥ ihi ad turareḍ division inférieure, ad d-ruḥen 10 les joueurs, 10 les supporters ad walin tarbaɛt tetturar. Ulac, ur d-ikeččem ara udrim akken. Tandis que c'est fini, droits de télévision, les sponsors, les subventions, aṭas n leḥwayeǧ i d-ikeččmen, keččmen-d idrimen imeqqranen ar trebbuyaɛ. Win ur d-ikeččem ara, yeskiddib. D ayfi i d-ttawin les joueurs, ttxelliṣen-ten mliḥ, parce que qed ma tarbaɛt tetturar mliḥ, qed ma ad tesɛu lmedxul. D acu kan, ilindi d useggas-akini, le Covid-agi iḍur taswiɛt, anda nniqal dakini stade 1er novembre, à 500 dinars u supporter ad ikcem, mi ara yeččar le stade, ḥesbu 500 dinars par 200 000, par 20 000 personnes, ad tafem yesmana i keččmen-d idrimen imeqqranen. Amek ur tettxelliṣeḍ ara mbeɛd ajewwir mliḥ? Obligé ad txellṣeḍ mliḥ bac ad tkemmleḍ. Asmi ara ifak le stade-akini n Buxalfa, ad yuɣal mačči kan c'est un spectacle. Il y a le match, il y a ayen yettabaɛen le match. Axaṭer llant des infrastructures, llan les cafés, llan, win akk ad d-yettawi, ad d-yessekcam idrimen. Donc c'est pour ça i ttxelliṣen les joueurs. Ay yernu, ad d-rnuɣ takini, akken s-qqaren, sidi ncahad, akka i nwala les joueurs amek i tturaren, deg mi ten-tabaɛeɣ, walaɣ xeddmen les entraînements, les déplacements, les mises au vert, vraiment, ça mérite qu'ils soient bien payés, hein. Plus, rnu les matchs, nwala-ten les matchs amek i tturaren. Nwala-ten, ah oui, ṭṭerḍiq-d tidi deg-sen akka, imi ara ifak le match. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temsalt-akini. Sin ɣer-s, wwin-d, bien sûr, azekka ad uraren timlilit-akini Donc, ma nuɣal-d kan d acu i d-yenna Kamal Ɛebdeslam, yenna-d xedmen-as une proposition i Denis Lavagne. Amek, d acu la proposition? Ur d-yenni awal fell-as, yenna-d, yeɛni, imyuraren ɛyan, voilà, Ben Ɛebdisen, Dopa. Yenna-d, yeɛni, ur ilaq ara imyuraren ad smeɣren iɛebbaḍ-nsen. Hata d acu i d-yenna Kamal Ɛebdeslam. Ad nuɣal ar dakini, ɣer lmatch uzekka, d acu i d-wwin USMA JSK, tamezwarut terbaɛt n la JSK tuɣal ɣer les entraînements iḍelli, ass-agi ad yili, ad turar diɣenni, ad theggi diɣenni ass-agi-nni, umbeɛd ad rzun ɣer dihina, ɣer Lezzayer Tamaneɣt. Ad kan wwin-d dakini la Vaillante Joueur, les 3 points de l'USMA sont importants. Voilà, amek i t-id-yewwi. Les 3 points de l'USMA sont très importants. Umbeɛd, menace de départ des cadres cet été, les dirigeants rassurent Lavagne. Voilà, amek i t-id-wwin dakini. Donc, voilà, donc, d waki kan i nezmer ad t-id-nini ɣef ayen yeɛnan timlilit akini n l'USMA JSK, xas yeɛni diɣenni tella di compétition, yella-d un entretien, ssufɣen-d un entretien d yiwen umyurar aqdim n la JSK, Rezqi Ɛemruc. Rezqi Ɛemruc, atah dakini. Rezqi Ɛemruc, wwin-d dakini diɣenni, d acu i d-yenna Rezqi Ɛemruc? C'est un, quand même, c'est un international, yurar di la JSK, yurar di l'USMA, c'est un défenseur, bien sûr, central. Voilà, yenna-d belli la JSK tesɛa aṭas, ad d-iniɣ la chance, zzher, ma zemreɣ ad t-id-iniɣ, ma je peux traduire akkagi, yenna-d surtout, yenna-d la JSK doit se concentrer sur la Coupe de la Ligue. Yenna ad tconcentra ɣef tagi bac ad tawi le titre akini, ɛla ḥsab akka i d-yenna Ɛemruc. Yenna-d la JSK, timlilit uzekka akked l'USMA, yenna-d la JSK tezmer ad tsawi mebla iɣeblan, tezmer ad tsawi, u iweṣṣa Ɛemruc, iweṣṣa imḍebbren n la JSK, yenna-yas ḥadret ad tɣelṭem, il faut absolument garder Denis Lavagne, il a effectué un très bon boulot. Ilaq ad yeqqim Denis Lavagne. Aṭas i d-yennan awal akini di les réseaux sociaux, nwala akkit wid i d-yewwin awal ɣef wayakini, nnan-d belli Denis Lavagne di lfayda n la JSK ma yeqqim. Aṭas n wid i yebɣan ad t-awin, ɛla kulli ḥal. Donc, c'est très important bac Denis Lavagne ad yeqqim di la JSK. La ffɣen-d lehdur akkagi, llan wid yebɣan ad t-awin, ama d akini ɣur-neɣ di Lezzayer, ama di tmura n berra, aṭas i ttrajun kan l'occasion ad t-refden, ad t-awin, xaṭer ixeddem un très bon travail. Voilà, d wakini i d la revue de presse n wass-akini. Donc, pour dire une chose, ma nxedm-d un petit résumé, ayen yeɛnan la JSK, llan kra les paramètres ihi ad ruḥen ad uraren d l'USMA. Tamezwarut, ad ruḥen cwiya diminuer s la fatigue, les blessés, et cetera, akken t-id-yenna Denis Lavagne, akken t-id-yenna Kamal Abdeslam. Donc, il y a des blessés, surtout am Denis Lavagne, yenna-ak ɛyan diɣenni, llan wid yeɛyan, donc c'est un problème. Ɛeggu-yakini, il faut récupérer, il faut aṭas i yuraren, imyuraren n la JSK. Donc, ils sont saturés. Tis snat, ad ruḥen, malheureusement, malheureusement, ad ruḥen diɣenni désavantagés s le climat-yagi-nni n les négociations, ma ad yeqqim neɣ ur yettɣimi ara, ma s-rnun neɣ ur s-rennun ara, d acu i bɣan nutni, d acu i tebɣa la direction. D aɣbel ad yeddu deg uqerruy, xas ad yelɛeb umyurar, meɛna aqerruy-is akken yebɣu txedmeḍ, ad t-yeṭṭef waya, ama d lebɣi, il fallait anticiper, bac ur tettaweḍ ara la JSK ɣer waya, il fallait au moins 2 mois auparavant ad d-ilin négociations yid-sen imyuraren-nni, surtout les cadres-nni, akka am Boulahia, akka am Ben Bouṭ, Ben Cɛira, Ayt Ɛebdeslam, wikini, c'est des fins de contrat. Ḥemrun, twalam Ḥemrun, igzem-itt seg yiman-is, iruḥ. Et c'est ça. Bac ula d netta ad yethenni deg uqerruy-is. Ya ad yeqqim i la JSK, ma xedmeḍ-as un bon prix, ayen ur yesɣim ara. Surtout iḥemmel tarbaɛt. Zemreɣ ad d-iniɣ yiwet n lḥaǧa kan. Ur ẓriɣ ara ma yella ad tt-id-slen di la JSK. C'est que zemren kra n les cadres akka am wikini, Suyad, Ben Bouṭ, Ben Cɛira, ad xedmen une clause, ad rnun une clause. Si ma kecmen-d yidrimen imeqqranen, ad wen-nefk ayen teṭṭalabem. C'est tout. Ma kecmen-aɣ-id yidrimen imeqqranen, nerbeḥ, nesɛa, nessaweḍ ar zdat, et cetera, et cetera, ama newwi la coupe, ama kecmen-d yidrimen i la CAF, idrimen akini, mačči wiki kan les sponsors, wid nniḍen, ad kecmen les sponsors nniḍen, ad kecmen, amek i s-qqaren, les subventions. Ma yella kecmen-d nesɛa une aisance financière, ayen ṭṭalabem, ad t-nmarki, ad wen-t-nefk. Sɣur-wet-aɣ, ma kecmen-d yidrimen imeqqranen, ad wen-nefk ayen tṭelbem. Tṭelbem-d aya d uya, 180 melyun. Xlaṣ, ad nmarki 180, à condition ad d-ikcem un niveau financier assez important à la JSK, bac nezmer ad awen-t-nefk. Ma ulac, ad wen-nefk en attendant, ahat d acu la limite i nezmer ad awen-nefk. Zemren ad xedmen takini, c'est une clause liée à runat, ara icudden ɣer wayen ara d-ikecmen ar terbaɛt n la JSK deg idrimen. Voilà. En même temps, on garde la JSK, ad tejmeɛ les cadres-ines. En même temps, on espère mieux ad d-kecmen yidrimen, pourquoi pas, ayen ur d-keččmen ara, ncallah ad d-kecmen, anda zemren ad qablen iɣeblan-agi. Voilà, d wakini, c'est une idée, comme journaliste, comme supporter. Zemreɣ ad tt-id-iniɣ akkagi, ça n'engage personne. Voilà, d wakini, atan tameddit-agi yebbuḥra-d lḥal, takini i tesqamect takini, anda ttɣimaɣ, anda wen-d-xedmeɣ srid, surfet-iyi ma yella le son ur d-yetteffeɣ ara mliḥ. Ur ẓriɣ ara ma yella wi izemren ad iyi-d-yekteb kan akka ad d-yini le son ma yetteffɣen kra neɣ xaṭi. Llan wid i ɣ-d-ixeddmen ɣef le son, ad sen-iniɣ xeẓrut les casques-nwen, parce que anda d-xeddmeɣ akka ur zmireɣ ara ad ttaliɣ le son. C'est un mobile, donc le mobile-nni, le mobile, akken teqqareḍ taglizit. Donc ur zmireɣ ad ssaliɣ le son kter n wayakini. D ayen kan i yesɛa la capacité-ines. Donc ma twalam le son, il est bien. Ma ulac, ilaq ad tesɛum un casque anda tzemrem ad tessalim le son bac ad teslem i le son, bac ad teslem mliḥ. Donc ma tzemrem, il est très bien. Tanemmirt-ik, acu, Amiruc, Amiruc neɣ anwa, yenna-d Amiruc, il a joué au NAD. Oui, absolument, eh ben, très bien. Merci, mi d-terniḍ la précision akini ɣef Amiruc. Ass-akini nniɣ-awen, c'est l'anniversaire la JSK. Malheureusement, ur walaɣ ara kra akka, une cérémonie, neɣ ayen akkagi, xas ulamma ma iɛǧeb-as virtuel, sur internet, ur d-walaɣ ara akka ḥaǧa akka i d-isduklen ayen. Ur ẓriɣ ara, imahat ad ṭṭasleɣ d yiwen umeddakel i tessnem, ad ṭṭasleɣ yid-s ass-agi, ad s-iniɣ ma yebɣa ad nexdem tadwilt, neɣ ad nexdem tadwilt par akkani, à distance, par visioconférence, Ad s-iniɣ ma yebɣa ad aɣ-d-yeḥku cwiya ɣef la JSK. Akka ciṭuḥ ad s-ssiwleɣ. J'espère ad d-yini oui. Acḥal ayakini ur bɣiɣ ara, lḥaqiqa, ur bɣiɣ ara ad skecmeɣ deg wayen i d-yellan d iɣeblan akkit d kra n ccmayt akkenni. Ur bɣiɣ ara ad, c'est-à-dire, je vais le mettre mal à l'aise d widak-nni i d-yekkaten di la chaîne-nneɣ, di leqdic-nneɣ. Ɣef wayakini, ayen ay nxeddem akkenni, Dimanche Soir Foot, neḥbes-it acḥal ayakini, ixaṭer llant des attaques minables, ma yessiweḍ yiwen ad ak-yettmenni, winna Farid-nni bu les toilettes, yessaweḍ ketben-d un texte anda d-nnan ula d Corona ur k-yerfid ara. D acu i d lmeɛna-s? Ttmennin i bnadem lmut s Corona. Wikini zeɛma xeddmen, heddren la solidarité, heddren s yisem n la JSK, tout ça parce que critiquiɣ-ten yiwen ubrid, deg wass-nni ɣlin-d fell-i, ur yi-ǧǧin walu. Skaddben-t, ils ont lié ar, amek i s-qqaren, tamsalt ar tuddar, ar taddart-iw, taddart-is. Yessaweḍ iketben-d ur ṣeḍḥan, ur nneḥcamen, ula d Corona ur k-yewwi ara. Yettmenni ad mmteɣ s Corona. Lmijal deg ufus n Ṛebbi, lmal, akken qqaren. Lmijal deg ufus n Ṛebbi. Ma yekteb-iyi Ṛebbi ad rnuɣ, ẓriɣ acḥal ara rnuɣ, ad rnuɣ. Ma yekteb-iyi tura ad ɣliɣ akka zdat-wen, bɛid ccer, ɛla kulli ḥal. D wakini, lmijal deg ufus n Ṛebbi, mačči deg ufus-ik. Ad truḥeḍ i win ad tewteḍ s lmus, ad tebɣuḍ ad tewteḍ s lmus, imahat, yenna-d ad nruḥeɣ, ad nruḥeɣ, il m'a menacé, et cetera. Mais ad naẓ. Mais xas ad k-id-iwet s lmus, ur k-ineqq ara, parce que lmijal-ik ur d-yewwiḍ ara. Iba ssawḍen akkagi. Donc, nniɣ-awen, ur bɣiɣ ara Racid ad s-kecmeɣ i temsal am tikkini. Nniɣ-as anef-as ad terked ddeɛwa, ad nuɣal ɣer leqdic-nneɣ n zik, ad nebɛed fell-asen, ad beɛden fell-aneɣ, inat akini, les pages akini n yir isallen n la JSK, akk JSK seul contre tous, xeddmen ḥaca lkerh. Ruḥet ad twalim d acu, awal sin, win ad s-d-inin kan ḥaǧa, il ne cadre pas, amek i tt-ttwalin, ad t-semmin, keččini d aɣersiw, keččini akka, a taɣaṭ, a d acu, d acu-ken. C'est malheureux. Voilà. Je suis obligé de les évoquer parce que d ayen. Voilà, atan tewweḍ lɛaṣer, d lweqt lɛaṣer. Tura tiyadda n ccix, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawer n temdint n Tizi Uzzu. Bien sûr, ad iqbel Ṛebbi i wid ara iruḥen ad ẓẓallen. Voilà. Ad ken-ǧǧeɣ s tteswira n temdint n Tizi Uzzu. Ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad nuɣal tameddit-agi ma s tedwilt, anda ad nehḍer ɣef aṭas n tlufa. Tanemmirt-nwen, ar tufat. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Uɣaleɣ-d kan bac ad awen-id-awiɣ kra n yisallen kan akka s lɛejlan, neɣ i d-nsélectionné. Qqimet-d yid-neɣ ad teslem i kra n yisallen. Ass-akini, waqila ad nebdu akka tura tadwilt tamezwarut n ṛṛadyu, ad s-nsemmi ṛṛadyu Tesqamact. Ass-agi i tt-id-nanonsi i l'émission ara nexdem tameddit-akini, ṛṛadyu Tesqamact, ad tebdu akkagi, ad d-nettuɣal kul tameddit ɣef 4 d asawen, ad d-nettawi isallen sya u sya, ama ɣef la JSK, ama ɣef waddal, ama ɣef tmetti, akked wayen nniḍen. Qqimet-d yid-neɣ. Tamezwarut, ad d-smektiɣ kan ass-akini lexbar i d-iffɣen s wudem unṣib deg uxxam n la JSK, d akken Buɛaliya, amyurar Buɛaliya, 20 sna, neɣ 20 iseggasen di leɛmer-is, yestenya yiwen n leɛqed n 4 iseggasen. 4 iseggasen ad yeqqim di la JSK. D leɛqed amezwaru i t-id-anonsi la JSK, mbeɛd imi, akken teẓram, Ḥemrun netta iruḥ di la JSK, ifuk leɛqed-is ass n 25 juin. Donc, voilà, d wagi kan i nezmer ad t-id-nini. Qqimet-d yid-neɣ ad teslem i lexbarat nniḍen. Ad smektiɣ kan, iḍelli i tuɣal terbaɛt n la JSK ɣer leqdic, ɣer les entraînements, mbeɛd imi reyḥen, neɣ reyḥen mbeɛd timlilit i d-yellan akked CRB. Donc, uɣalen iḍelli ɣer leqdic, reyḥen yiwen wass, ass n ssebt. Azekka ad uraren yiwet n temlilit iṣeɛben s waṭas zdat n l'USMA, deg unnar n l'USMA di Ɛumer Ḥemmadi, di Lezzayer tamaneɣt. D yiwet n temlilit ara iɣur uɣalen akkit les regards, akken qqaren, bac akkenni win ara irebḥen, izmer lḥal d netta ara ifakken deg umkan wis rebɛa di tilɣuɣa, imi ahat d netta ara d-yikin d wis rebɛa di la Coupe de la CAF. Voilà, ilaq imdanen ad ẓren akkagi. Timlilit akked l'USMA d yiwet n temlilit i yuɛren, ladɣa mi ara nẓer l'USMA tuɣal-d mliḥ tineggura-yakini. Xemsa temliliyin tineggura, terbeḥ tlata deg-sent, texdem un match nul u texṣer yiwet. Anti i terbeḥ? Terbeḥ deg unnar-is Belɛebbas, 3 yiswiyen ɣer 1. Texdem match nul nettat d Lmuludya n Lezzayer. Truḥ ar Ɛin Mlila, terbeḥ-d dinna 3 yiswiyen ɣer 0. Texṣer-d di Magra 2 yiswiyen ɣer 1. Di taggara, terbeḥ Biskra, neɣ truḥ truḥ-d qbel Biskra ɣur-s, terbeḥ-itt 2 yiswiyen ɣer 1. Tfuk s temlilit akkin Magra, anda d-texṣer 2 yiswiyen ɣer 1. Azekka ad turar d la JSK, ur neẓri ara amek ara d-tili. Voilà, d wagi kan i nezmer ad t-id-nini ɣef temlilit uzekka. Ad d-nini kan, l'USMA tebɣa bac akkenni ur d-tili ara temlilit taneggarut n teqbuct n ddabex, teqbuct n la Ligue, bac akkenni ad tesɛu l'occasion, ad tesɛu tagnit bac ad d-tekki imahat di la Coupe de la CAF, ma tfuk deg umkan wis rebɛa d nettat. D ayifi azekka ad teqwu ccedda ɣef temlilit gar l'USMA akked la JSK. Yiwet n temlilit ara d-yilin, akken teẓram, ɣef 9 n yiḍ, mebla ccek imahat ad d-tɛeddi di tilivizyu n Lezzayer, ad tt-nwali akkit, neḍmeɛ, bien sûr, la JSK, d nettat ara irebḥen. Ad d-nini kan, ass n lexmis, yella-d yiwen unejmuɛ meqqren di la FAF, d yiwen unejmuɛ yettgezmen ɣef aṭas temsal, la FAF tessufeɣ-d kra n leryuy, gar-asen tamezwarut, ass n 10 ɣuct ad xedmen un classement sur la base d'indices, ad xedmen des indices, axaṭer comme la JSK tesɛa des matchs en retard, u diɣenni ad xedmen leḥsabat par rapport à l'aller akked le retour, axaṭer ur ifuk ara le championnat. Tis snat, nnan-d belli ma ur d-telli ara temlilit akkenni n la Coupe de la Ligue. Donc, tamezwarut, nnan-d les deux premiers, amezwaru d wis sin, amezwaru yettwassen tura, neẓra à peu près d CRB. Wis sin ad yili la JS Saoura neɣ l'Entente de Sétif, certainement le 10, axaṭer kullec ad yeḥbes. Donc, wis tlata ad yili la Coupe de la CAF, wis rebɛa ad yili imahat d win ara irebḥen taqbuct n la Ligue, ma tella-d la finale, ma ur d-telli ara la finale, neɣ ma tella-d la finale irbeḥ-itt wabɛaḍ, ma terbeḥ-itt la JSK, d Magra ara d-yekkin deg umkan wis rebɛa. Voilà. Donc, akkagi, normalement, ara telḥu temsalt-agi. Ma yella la JSK tuẓa alamma d amkan wis sin, ma tuẓa alamma d amkan wis sin, amkan la CAF. Donc, ad d-tili d tarbaɛt n Magra ara d-yekkin, mačči d le quatrième. Mais ma ur d-yelli ara wayakini akkit, mebla ccek, aṭas n lehdur i d-itteffɣen ussan-akini, qqaren belli ad iruḥ umezwaru wis sin à la Ligue des Champions, ma d wis sin d wis tlata ad d-kkin di la Coupe de la CAF. Ɣef wayakini, tura yeqwa lḥamu ussan-agi ineggura, azekka win l'USMA, umbeɛd ass wis 35 n tilɣuɣa ad yeḥmu useqqi fell-as. Imi, akken teẓram, la JSK ad terzu ɣer Lemdeyya, dinna ara turar timlilit-akini, nettat akk d Lemdeyya, 35e journée, umbeɛd azekka-nni, le 9, donc, azekka-nni ad xedmen un classement. Voilà. Nettkemmil. Aql-aken d ṛṛadyu Tesqammact, Tesqammact n temdint n Tizi Wezzu, d takini d tadwilt tamezwarut, ad tt-nebdu expérimental ass-akini, ad nuɣal, ad nettuɣal akkagi di tikkelt ar tayeḍ, neɣ balak mkul ass, tameddit n wass, ɣef 4 d asawen, ad neqqim tasaɛet snat yid-wen, ma yefka-yaɣ lḥal akka lweqt, ma yella ur yeḥma ara lḥal aṭas, ma ur yekkat ara ugeffur, ad twalim akka tamdint n Tizi Wezzu, ad wen-id-nawi isallen ineggura dakini di temdint n Tizi Wezzu. Ass-akini, tamezwarut, ad uɣaleɣ, tarbaɛt n la JSK ad terzu azekka ɣer Lezzayer ad turar d l'USMA ɣef 9 n yiḍ, anda l'arbitre ara yesselḥun timlilit akini deg Gamuḥ, Tamrabeṭ, Bwima akked Ɛezrin. Bla ccek ad d-tɛeddi temlilit di tilivizyu, wa ad tt-nwali merra. Voilà, ad d-iniɣ kan, ad ɛiwdeɣ ad d-smektiɣ belli ass-akini d ass amulli wis 75 n terbaɛt la JSK, 75e anniversaire n la JSK, 75 n lesna di leɛmer-is la JSK, amer di terbiḥeḍ ay ul akken s-yenna winna, ad tawiḍ aseggas-akini un titre, meɛna ur neẓri ara, mazal ur ifuk ara, mazal championnat yetteddu, mazal la Coupe de la Ligue ur tfuk ara, imahat ad tawi la JSK un titre, pourquoi pas. Donc, la JSK tewwi 14 iberdan n titre de champion di tmurt n Lezzayer, tewwi xemsa les coupes, xemsa teqbucin, Coupe d'Algérie, tewwi deux Ligues de champions africaines, d'Afrique, tewwi tlata les coupes n la CAF, tewwi une Coupe des coupes, tewwi une Super Coupe d'Algérie, u tewwi une Super Coupe d'Afrique, xas akkenni, akka wen-nniɣ zgelli, ur tettwaḥseb ara waqila di le palmarès. Voilà, nettkemmil. Ayagi yettili-d akkit lweqt ideg le Covid, aṭṭan-agi n Covid neɣ Corona, yehlek ṭṭayfa, yehlek ddunit merra, yettuci ddunit merra. Ass-agi dɣa akka waḥed n kra n ddqayeq kan, yeffeɣ-d leḥsab ajdid n waṭṭan-agi-nni di tmurt n Lezzayer, yennerna gar yiḍelli d wass-a s 1358 imuḍan ijdiden i yuḍnen gar yiḍelli d wass-a. C'est très important, acḥal ayagi tura tɛedda ssmana, s 1000 d asawen, tessaweḍ yiwen wass 1900 d asawen. Donc, ttḥadarut iman-nwen s waṭas, imi ara teẓrem diɣenni azal n 38 yemdanen yewwḍen leɛfu Rebbi di lǧerra n waṭṭan-agi-nni n Covid gar yiḍelli d wass-a. Llan wiyiḍ atna di lḥala ḥercawen, di la réanimation, 29 yid-sen, lweqt ideg, lḥemdullah, ḥlan azal n 761 yemdanen, ffɣen di sbiṭarat yemxalafen n tmurt-nneɣ. Ad d-ifk Rebbi ḥellu i yimuḍan nniḍen, u ad iṣebber Rebbi wid yesɛan abɛaḍ yewwḍen leɛfu Rebbi, ad ten-irḥem Rebbi di tama-nsen. Voilà, donc, llant kra les initiatives i d-yettilin sya u sya, akken teẓram, Ḥaǧ Lunis Ḥamiṭuc n Ṣumam yexdem lmejhud ameqqran bac ad iɛiwen sbiṭarat akked les cliniques d les polycliniques n tmurt, ama d akini di tmurt n Leqbayel, ama d anda nniḍen, iɛawen-iten s tedrimt bac ad d-aɣen ttawil, ladɣa les stations-nni umi qqaren les centrales à oxygène. Yella wanda diɣen llan wid i iɛawnen am netta, d acu netta, azal n 23 imekwan i umi yefka les stations-agi yeswan alamma qrib, neɣ yella wanda wwḍent 2 imelyaren u 400, akka am di Tegzirt, yefka-yasen 2 imelyaren u 800. Voilà, ad ikter Rebbi timital-is, ad ikter Rebbi lxir-is, ad s-yerr Rebbi lxir kter n wayen i d-yefka, bien sûr. Ass-akini nwala di Facebook yiwet tiɣri i d-tessufeɣ yiwet tidukli umi qqaren Meslub Solidarité. Meslub Solidarité akini di tɣiwant n Meqleɛ, anda ttqelliben ad jemɛen ladɣa la diaspora, akken s-qqaren, c'est-à-dire iɣriben, azal n 7000 les euros, u ḥwaǧen-ten bac ad qablen tilufa dihina di Lmeslub, di tɣiwant n Meqleɛ, dakini di lwilaya n Tizi Uzzu. Di tama n Buzgan, Buzgan dihina, la centrale-nni à oxygène i ixelleṣ yiwen mmi-s tama-yakini, Meẓyan Ɛemrun, neɣ Ameẓyan Ɛemrun, mmi-s, ad yili d mmi-s, ur vérifier ara mliḥ, ad yili d mmi-s n Mhenni Ɛemrun, anaẓur yewwḍen leɛfu Rebbi acḥal ayagi tura, t-irḥem Rebbi, d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-is. Donc la centrale-nni atan bnan-tt, heggan-tt, tura ad d-awin ar wemkan-nni anda tt-xedmen, bac ad d-awin diɣen imuḍan, ad sen-fken ttawil akini, ad sxedmen ttawil akini, bien sûr. U diɣen nesla di tama-yakini, surtout llant deux pages n Buzgan i d-ittawin lexbarat akini. Tella Takuct Taddart-iw akked Buzgan, snat les pages Facebook i d-ittawin isallen ɣef temnaḍt akini. Donc, aṭas les initiatives i xedmen diɣen imezdaɣ dinna, yella yiwen dinna tama n Buzgan, ula d netta ad ixelleṣ une ambulance, yefka idrimen bac ad ixelleṣ une ambulance, bac ad ttawin imuḍan yes. Tis snat, llan wiyiḍ wwin-d aṭas n ttawilat n lxedma, dɣa imejjayen d yimɛawnen-nsen dinna di la polyclinique n Lewḍa. Polyclinique n Lewḍa, dinna, d yiwet Lewḍa, d yiwen umkan i d-izgan gar tudrin, gar tudrin dinna di Buzgan, di tɣiwant n Buzgan, neɣ iwumi qqaren zik lɛerc At Yeǧǧar. Donc, aṭas n yemdanen i d-yettɛawanen diɣen, ttawin-d ttawilat sya u sya, kkaten lǧib-nsen bac ad ɛiwnen, u d lɛali diɣenni, ay xaṭer ma llan ttawilat, yiwen ur yeẓri i lweqt, yezmer lḥal ad d-yeɣli netta s yiman-is deg waṭṭan-agi, ad t-yebɛed Rebbi ɣef yimdanen merra. Donc, axir win izewren lxir. Voilà, d wakka ara d-nini. Aṭas diɣenni les initiatives yettilin i tamiwin yemxalafen, ama i Tigzirt, deg Uẓeffun, di Larebɛa n At Yiraten, d aṭas imekwan anda jemmɛen-d idrimen, ttbujin imdanen bac ad dafɛen ɣef yiman-nsen, ay xaṭer teṣɛeb temsalt, teṣɛeb teswiɛt. Voilà, d waki kan ay zemreɣ ad t-id-iniɣ. Mazal nettkemmil kra, ad d-nuɣal. Qqimet-d yid-neɣ. Akka ara tfak ass-akini tedwilt-agi tamezwarut tasqammact, akken ṛṛadyu tasqammact, akka ara s-nsemmi tura, ṛṛadyu tasqammact, mkul ass, ḥaca ma neɛya, ɣef 4 d asawen, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, ad semmi isallen yemxalafen sya u sya. Tanemmirt-nwen, ar tufat.